Zorqv-yie zuqc mienh muoz-doic oc. Mbuo mangc gaax Taiv Nguyen nyei mungv nzueic nyei fai oc. Zingh Tin-Hungh beu goux jienv yie mbuo baengh orn nyei. Hiuv duqv mienh muoz-doic mbuo baengh orn nyei fai? Ih hnoi yie oix gorngv deix taux mbuo gorngv mbuo sienx Ziouv nyei jauv. Gorngv taux mbuo sienx Ziouv, yie oix gorngv nyei se weic zuqc yie cuotv jauv cuotv naah, maaih mienh mv gaengh sienx Ziouv laaic, ninh mbuo naaic yie, ninh mbuo gorngv naaic gaax, meih sienx Tin-Hungh naaic, meih nyei Tin-Hungh yiem haaix? Meih mangc duqv buatc Tin-Hungh nyei fai? Mbuo hnamv Tin-Hungh caux mbuo hnamv doic, hnamv sieqv hnamv dorn, ninh zorqv daaih bun mbuo beiv oc. Hnamv mbuo nyei mienh gorngv-waac mienh, mbuo nyei houh saeng sieqv dorn hnamv nyei ziangh hoc oc. Mbuo hnamv mbuo nyei sieqv dorn naaic hnangv zinh ndaangc yie ganh hnamv ngaamv lorz nyei sieqv dorn wuov. Yie lorz oix zuqc hiuv, se gorngv mbuo hnamv ninh, yie oix zuqc hiuv nyei sieqv dorn naaic. Da'yietv naaic oix zuqc hiuv duqv ninh yiem haaix. Liuz nor ninh duqv mbu'ziex hnyangx, ninh nyei biauv mienh naaic maaih mbu'ziex muoz, ninh nyei die maac laaic zoux haaix nyungc. Naaiv deix naaiv naaic yie oix naaic, yie oix hiuv. Se gorngv mbuo gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, mv baac maaih mienh corc gorngv, o, sienx Tin-Hungh nyei mv gaengh haih daux gaux. Maaih mienh corc gorngv sienx Tin-Hungh mv gaengh haih daux gaux, sienx Tin-Hungh mv hiuv duqv Ziouv Yesu. Naaiv naaic yie oix gorngv yietc diuh se mbuo sienx mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh laaic yiem haaix, Tin-Hungh laaic zoux duqv haaix nyungc bun mbuo, Tin-Hungh nyei qaqv nyei lingc nyei hatc maaz caux mbuo gan Ging-Sou daaih bun mbuo laaic hnangv haaix. Liuz nor, ndaangc nor yie mbuo mingh caux mienh lunc yiem maaih joux waac naaic gorngv, meih mbuo sienx nyei Tin-Hungh naaic meih mbuo hiuv duqv ninh naaic meih jangc fai meih sieqv. Maaih mienh hiuv corc maaih mienh corc mv hiuv. Naaiv naaic yietc diuh bun mbuo ganh. Liuz maaih mienh sienx Tin-Hungh lauh gau, mv haih daux gaux, mv hiuv duqv daux gaux hnangv haaix. Liuz sienx Tin-Hungh yaac mv hiuv Ziouv Yesu hnangv haaix, mv hiuv duqv Ziouv Singx Lingh. Mbuo buatc maaih camv nyungc gau. Mbuo sienx mbuo yaac mv hiuv duqv, o, jiu-baang laaic mingh jiu-baang laaic se hnangv haaix. Jiu-baang laaic zeiz mv zeiz yietc norm biauv fai jiu-baang laaic zeiz mv zeiz yietc guanh mienh mingh caux wuov juangc jienv buoqc zaangc ceng Tin-Hungh fai jiu-baang laaic hnangv haaix. Liuz nor fongc horc se fongc horc mingh zoux haaix nyungc, fongc horc mingh bun haaix dauh. Naaiv haaix nor fongc horc, fongc horc daaih zoux haaix nyungc, weic haaix nyungc yie oix zuqc fongc horc. Maaih deix corc mv gaengh hiuv. Liuz nor mbuo buatc maaih deix yaac mv hiuv duqv, o, Ging-Sou naaiv haaix dauh fiev daaih, Ging-Sou maaih haaix nyungc eix leiz, Ging-Sou nyei waac njaaux bun mbuo naaiv haaix dauh fiev daaih, haaix dauh zoux daaih. Liuz aengx maaih camv nyei, mbuo mienh haaix dauh zeix daaih, mienh nyei eix leiz ziangh naaiv baamh gen seix zaangc naaiv se zoux haaix nyungc, haaix dauh zeix mbuo baamh mienh daaih. Maaih camv nyungc waac naaic gau naaic bun mbuo. Liuz mbuo aengx hiuv duqv, sienx corc naaic yie, meih sienx Tin-Hungh naaic, meih nyei Tin-Hungh yiem haaix? Deix dongh ngaam coqv ninh mbuo mv gaengh nangh bieqc hnyouv wuov. Maaih deix nor, nyaiv nyaiv m'nqorngv naaiv, yie hnamv daaih, yie ziouc mv hiuv. Yie buatc ninh mbuo zoux naaiv haaix yie gan haaix hnangv. Fai yie buatc fin-saeng sienx longx yie sienx longx hnangv. Fai yie buatc mienh ndau wuov zoux naaiv haaix yie zoux naaiv haaix yie zoux gan hnangv. Mv baac yie oix gorngv se mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh nor, oix zuqc hiuv taux naaiv deix jauv-louc, oix zuqc hiuv taux sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv wuonv yiem mbuo ganh. Mv zeiz nor ih jaax naaiv lungh ndiev mbuo buatc naaic, Ging-Sou gorngv oc, yie mv nangc jangx mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv Yesu ih hnoi njang hnoi yienc liuz maiv haih goiv yienc. Mv baac mbuo buatc ni, mbuo baamh gen lungh ndiev caux mienh naaiv haih goiv yienc. Sienx Tin-Hungh nyei fai mv sienx Tin-Hungh yaac haih goiv yienc. Hnangv naaic nor se gorngv mbuo mv maaih sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv nyei jauv nor, mbuo ei mienh, mbuo buatc fin-saeng sienx longx mbuo yaac gan fin-saeng. Mbuo yaac buatc mienh mingh zoux leiz-baaix maac fai jienh zoux leiz-baaix mbuo daaih ei jienv hnangv. Mv baac mbuo mingh mbuo yaac mv haiz Tin-Hungh zoux gong yiem mbuo hnyouv fai mbuo yaac mv gan seix duqv haiz Tin-Hungh nyei mueiz seix yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo haiz aqc nyei orqc. Liuz nor maaih hnoi nor, fin-saeng ndorpc nor mbuo gan jienv ndorpc. Wuov mienh ndorpc nor mbuo haih gan jienv ndorpc. Liuz nor mbuo weic zuqc nor mbuo gan ni, mienh ndorpc mbuo daaih gan jienv ndorpc. Laengz zingh oc yietc zungv mienh muoz-doic. Naaiv ih hnoi yie gorngv nyei se yie jangx taux mbuo nyei Iu-Mienh hnamv haic. Mbuo za'gengh ndau wuov kuei haic, mbuo mv duqv hoqc hiuv camv dongh sienx Tin-Hungh nyei jauv. Liuz nor mbuo oix zuqc, yie mv zeiz gorngv yie hiuv, mv baac yie oix gorngv mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh maiv gunv yiem haaix norm dorngx, Janx fai Mienh yiem haaix norm guoqv, daaih dongh nduqc dauh sienx Tin-Hungh wuov dauh mbuo nyei nduqc dauh Tin-Hungh hnangv. Mv baac mbuo oix zuqc hiuv liuz deix gorn-ndoqv bun mbuo nyei sienx fim, mbuo nyei maengc ziangh haih maaih mueic, haih maaih jaax-zinh, yaac bun Tin-Hungh nyei njang-laangc guiex mbuo nyei maengc. Mbuo jienv longc jiex mbuo ganh, jienv longc jiex se mbuo ganh duqv souv wuonv yiem sienx fim, souv wuonv yiem dongh mbuo bieqc hnyouv nyei, mbuo ganh lengc jeiv caux Tin-Hungh.